Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aywa, lenki ho ga gima kamma moxon be, nanti sibitin kotanu ŋa, o ga digamunu kebe kamma, ken ni tarixu ɲa yi, o na ti dambe. Ta danginte ke, Alla da noyi ɲa, o digamu sikki hanan kamma, o ga ɲa mulana digamu kebe kamma, o na ti masala ɲimpanan kamma, o ga ɲa mulana masala kebe kamma. Xo ga da ko moxon be, digame o ntarno digama misen noxondi, o na digan xoro ɲa kono. Ken palle kita kutte be ga no, sere be ga mulana njokki do hin kutte mundunde ŋa, ken kama lawa jokkini dayi, kuduna hintalla ɲaxe mundu. Ta danginte ko ga digamu kebe kamma, ken ni hadamaxun do dambe ɲa. Hadamaxu kebe o ga digamuna kamma, o ga tini hadamarenmu kubenu ga ŋiɲan xotte ke kamma, na wutu i joppe ŋa, i riye ŋa ŋiɲan xotten kamma, na lawara ma waxati be, o ga tini kubenu dangani kontinanu, hadamarenmu ga sanki nan daga do kunŋa. Ken palle i sankiye, i ga yanqati noxu kebe, ma i ga joppeti noxu kebe, ken palle nan dangi katta noxun kuttunŋa, o digamu ken kamma, ta danginte ke. Yo, lenki xalle o ga rini digamu kebe kamma, ken ni Afriki dambe, sado wandun kane. Afriki dambe, ma Afriki tarixu, sado wandun kane. Afriki tarixu, ma Afriki dambe, sado wandun kane. Ken ɲi kan moxo, Afriki ɲi kan moxo, o ɲi birene kan moxo, sado wandun ga kiɲene Afriki ɲan xotten kamma. Xa sado bicaro ken noxondi tirindi yogo no ŋa, o na kun tirinduwa kono, o na jaabi mundu kun tirinduwa. Kun tirindu yogoni ni maniya? Manni hatanbinnu ŋa duna ŋiɲan xotte ke susu kamma? Duna ŋiɲan xotte ke ga noxu su, hatanbinnu ŋa no. Tirindi hanan ni ke ŋa. Ken misali deppe ni kanuyi. An ga na daga Asie banŋe, noxunu ŋa no ŋa. Déjà, i population nu benu ga no hatanbinnu ŋa ku noxondi. Xa noxunu xawa no ŋa hatanbinnu bane, bane, bane ga no ŋa. An ga na daga ti Europe banŋe, an na hatanbinnu ɲi no. An ga na daga ti noxu tanayi, an na hatanbinnu ɲi ken xadi. An ga na daga ti Amérique xa banŋe, an na hatanbinnu ɲi no. Manni hatanbinnu ga kitene ku noxunu su di? Bon. Sababu be ga da hatanbinnun kiɲa kusuyi, o na katina kontu. Kudo o na tu hatanbinnun cankiye ɲa xotte ke kamma. Sababu be ga ni. Ken ni tirinden kara. Tirindi hillandi. Hatanbinnun ŋa ɲan xotte ken kamma. I da mani sigira dabari, i da mani do mani dabari? I katina mani ɲa? Yelli i ga duna daga kane be kono, yelli hatanbinnu sigira ɲi dangana di ba, ma sigira ma ɲi dangana di? O na ken tirinde xa jaabi mundu ken xayi nan katina tu. Hatanbinnu ŋa Afrique ŋa ɲan xotte kebe kamma, i ga tuyi tayi, i ga taxu kubenu noxondi. Yelli kun taxu noxondi, hatanbinnu sado wandu mbicari ŋiɲan xotte ke kamma. Yelli o katina golle ɲa, o katina ho ɲa, o ŋiɲan xottu ku kamma. Yelli o katina du mara, o katina sigira dabari, o katina ho dabari, kebe sage laga ɲana kattayi, biradu noxondi, ŋiɲan xotte, Afrique ŋiɲan xotte ke kamma. Ken xa ni tirindey, o gan xa wurunu kebe kamma. O ga na digamunu kun kamma, o ntarno diga misen noxondi, mais o ga sikki noxon be ken ni na diga ɲin xoro ɲa ko, kudo hadamarenmu, se su ga na lay kebe mundunde be ɲana, Alla ga ke mundunde ɲana, nan kiɲe sigira yogoy, an ga mulla nan kiɲe noxu kebe. Bon, an ga na tan Afrique tarixu ŋutu, ma an ga na tan Afrique dambe ŋutu, an na ɲini Afrique gollu xoro xoro ɲen dangi Afrique ɲan xotten kamma. Alla nta su kitana batti bane di na tu, xa an ga na girna kebe mundu, an na ke ɲa kitana. Tirinde tana be ga no manni wandu ŋa yille kiɲanoyi, ke ɲana, na ke masalan kite holla ken texeti ke ŋa. Manni wandu ga kiɲe Afrique ya na li Afrique raga, na Afrique mara, i ga kati kebe wutu, i da ke ŋutu. I ga kati golle su ɲana, kudo i ra gidu tagana tay, i katina ken xa ɲa, yo ken xa ni digame tanay, o garda ra ken texeti ke ŋa, ken laga ɲana sababu i no hutu katta, masala ɲin cikkandi ŋa, ke ŋa ni, mare xoru benu ga ɲa Afrique ŋa ɲa xotten kamma. Bo kun mari xoru kareyen do wandu kuriye naxa, ken na ɲa o na a raqen texe ti ken ŋa. Wala n da simma kuwa hay tirindun ŋa, o ra ga jaabi mundunu tirindu benu wa, o masalanŋun noxondi, digamun noxondi, Alla duŋen kamma, i wo na jokki do masalan kutten ŋa. Ken palle, xaranmoxo ŋa ni a su boxote, Wali Musa Bacili. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، إله الأولين والآخرين، القائل في محكم تنزيله: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ألا له الخلق والأمر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. أما بعد، فيا سعادة مدير قسم التحقيق، سعادة مسجل القسم ومساعديه، سعادة أعضاء إدارة العام للقسم، سعادة الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلكم منا تحية تدوهي مسكا بأن لبيتم دعوتنا هذه في هذا الصباح المبارك، وأن شاركتمونا حاضرتم في حفلتنا القيم. فامسحوا لي أن أتحدث إليكم باسم الطلاب القسم على شكر الله والعرفان له بنعمه البالغة علينا، وهي نعمة القرآن الذي ينبغي أن يفتخر به كل مسلم، فأهل القرآن أهل الله وخاصته، فوجب علينا شكر ربنا ثم الشكر الدائم على القائمين في هذا الدار الذين يبذلون الجهود من أجلنا ليلا ونهارا في تعليمنا القرآن، ونشكر كل من ساهم فينا من بداية الدراسة إلى يومنا هذا، ونسأل الله أن يبارك في جهودهم ويجمعنا وإياهم في أعلى درجات الجنة، ويبارك في جميع طلبة هذه القسم، وأن يطال الله ويبارك في عمر المؤسس الأول ولجميع من كانوا له ساعدا وسندا. اللهم آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sabu be ga do ɲonto kata wujunu ku sikki sine ŋutten ŋa. Ken ni ya na koyi nanti korosindu benu ga ɲa. Kebe ga ni pyramidun taganden ŋa. Kebe ga ni huruku benu ga ni pyramidun ku noxondi, ahramatun ku noxondi. I ga da testi ɲa ku ɲogonu wa. Na ɲi le pyramidun ku taga waxatin xencene na hayi i ga tage waxati be. Scientifique nun da sabatindi nanti pyramidun ku benu ga Misira noxondi. Pyramidun ku benu ga Misira noxondi. I tagen do sasa naxa. Mi i tage waxati, an ga na ken xence, a gemme 2500 sine ya, Seydina Isa bangen kane. Ken ŋa koyini nanti ku pyramidun sere be ga sigi an ga di hayi, gidon kontura, Gidin kuntura be giloye, a ga daga na metranu hilliya. A saxe, a ga daga na metra 1. Gidi 1 su, i ga da xence moxon be, gidi 1 su xoteye ŋa daga na tonu 1. Tonu 1 ni mani me, a xo 100 kilo, 100 kilo taxuranu 10, ken ɲa hay kata maxa tonu 1. I da koyi nanti kun gide, gide 1 su a wa kata tonu 1. Gide be ga kata tonu 1, ma ke be ga n pungu tonu 1, parce que a gidi yogo na no ŋa, ku benu ga n pungu tonu 1. Ku benu ga n pungu tonu 1, masima ɲi maxa ganni, na kun gidi wutu, ni setundi me kamma. Kun ga kati na fanka be dabari, na kun wutu ni setundi me kamma, na ke pyramide gille, na ken taga, bo ni pyramide xore ke, an ga na wutu ŋi wure du ŋa kata kammu ŋa, a giloye ŋa, a wa kata 100 metri ŋa. Ke be giloye ŋa 100 metri mbaka, ke gide i da ke wutu kammo xo na setundi ken kamma, ken ni 1. Ken ŋa koyini nanti i ga ɲi ku ke pyramide tagana mo waxati ke be, ken ŋa koyini nanti i fanka a da, a dalla a taxu, a da wure ɲa. Bo ga na to na pyramide ŋu njate, ken ŋa ni 3000 sine, Seydina Isa bangen kane. Ken ŋure ni pyramide nu benu ga Ouganda, a do pyramide nu benu ga Soudan, kun xa ga tage Misira xallun kane, ken ŋa koyini nanti Firawuna nu dan ke fanka, i ga ɲi ku tagana waxati be déjà, ken da ɲi fankan taxu, i da fankan kita. Ken ta, ken pankaranta ɲana nan ta taxu 100 sine 1, a kati nan kiɲe key, ma a taxu 500 sine 1 ya, ken pankara wo ɲana, a ga n pungu hatta 1000 sine, a ga taxu ken kane kudo nan kati na ku pyramide nu taga, nan kiɲe ken cigiray. Ken ni sababu hana ŋa, o ga da 3000 sine ŋutu. 3000 sine ŋuten xa sababu hillandi ŋa ni kebe. Noxu yogo Misira noxondi, i ga ti noxu be da ŋa ni Miniya. Noxu tana wono, i ga ti noxu be da Suhaj. Noxu tana wono, i ga ti noxu be da ŋa ni Luxor. Noxu be tana wono ŋa, noxu be i ga ti ni Soninko la silimbo kebe, noxu be ke ŋa ni Aswaniya. An ga na ro kusu noxondi, an na pale xasundo, batira xasu ɲaɲini kusu noxondi. I ga da hoy ɲa kun xayi, i yogo no ŋa, i tagande, a tage, gelli gelli Seydina Isa kane ti, 3000 sine, ma himbe ga n pungu 3000 sine. Ken ɲa haxa ɲa sababu yi, o ga da ku 3000 sine wutu, nanti xorna ke ŋutu, o na ke ɲa xo, fanka, fa hata Afrique noxondi, 3000 sine kane a da ɲi fanka ŋa Afrique noxondi, ken panka a gen pempeti Afrique bane, o ga, xo garani ro a de tayindi moxon be. Firawuna nda fankan kita, 3000 sine, Seydina Isa kane. Xo n ga ra ko moxon be na taxandini karon pillayi, taxandi hana, ken ni, o ga na dinan kara wutu, annabi ɲimin kara, o ga na ken wutu. Taxandi hillandi, ken peti annabi ɲimin kara yi, ken ni biradon kara ɲe, Firawuna nu ŋaxati ŋa, i ga ra fanka be ɲa, i ga ra gollu benu ɲa. Kun gollu ho hana, mpa jopanti ken kara yi, kun gollu ho hana, ken ɲa hay, pyramide tagande ŋa. Soron na tu, o na tu nanti pyramide, a ma tage nanti xube, sere ga saxa di. A ma tage nanti pale, tunka ɲigo garo na di. A ma tage nanti batirani, i ga daga na bati, Alla n bati no ŋa. Ayi. Pyramide ni xaburun kaɲe. Tunka ɲigo ŋa na fati. A ga n xawarno noxu kebe, ma di kore ŋa n xawarno noxu kebe, pyramide ni keɲe. O na tu nanti, pyramide nga tage moxo kebe, fanka be ga katina ken taga. Ken panka, a ga da kebe dabari birantonda, ken nan xoto hurun xalle ŋa. Boni, a ga da pyramide n taga hurenda, ken ŋureni, a ra ho taga biranten xada, himbe ga n xoto ken ŋa. Boni tunka ɲigo ŋa na daga ni xaburan dabari, sara bici xaburan dabari, a ra pale a dabarini du da ŋa ni hina, pale kebe, ken ŋa ni a ga konni. Ken ŋa koyini nanti, an ga na daga sasa, Misira, Sudan, ma na ti katta Uganda yi, an na Firawuna nu noxu xaso ɲa ɲini ken ŋa, ɲimme dagi i sigiranu ŋa, nan dagi hayi. Kun ntagandu xaso, i ga di sukara, kudo, i mburuxi, a maxa tuyi nanti, hatanbinu nga da kebe ɲa ganni nan xaso. Ken ɲa na an ga na daga, i ga tini kebe da ŋa ni Ma'bad, sura kunda a toxora nanti Ma'bad Karnake, xo batira ɲa gani, xa batiranu heti, hoyinu ɲani, pale ɲani. Xa i da toxora ti Ma'bad ŋa, batira ŋa na sababu ɲa, sababu bane yi, ken sababu bane ɲi maniya, i kunda jate nanti Firawuna nu ku, i ɲi dura gana Alla yi, bo soro ɲirini batuwa. Dalle sabatinten tano, a ga dangi Firawuna na kebe Qur'ana nga ra ko, a ga ti ke ni Alla ya. A ga dangi ken di, Firawunun pankan kutte, boni Firawunun pankan peti 1000 sine bane, 2000 sine he, Firawunun pankan niya, o tini katta 14000 a ra ke ɲa ɲa. Fanka be ga da ke ɲa, Qur'an da kara bane ke ya ko, Firawuna bane ke ya ko, kebe ga ti ke ni Alla yi, xa Firawunun kutte, i ma ti ni Alla yi, i kun ga da, a toxo, archéologue nun ga da, a do anthropologue nun ga da, hoy be ɲa, mundudu benu ɲa, i ga daga wari kamma, i ga sere ɲini, sere ke ga, a toxo, kiyen lagana, nde sente lagani kitten di, i kun da ke ɲa, nanti ti ke ɲa ɲi kiyen kamannen ŋa. Kebe ga kotana ragani kitten di, i da ke ɲa nanti ke ya ni ke kamannen ŋa, soro ɲirini batuwa, i ga ɲi palenu benu noxon di, i da kun palenu a toxora, nanti mabadu ŋa, xa dallen tano, nanti himbe ga koyini, mabadu ɲa ɲi, batira ɲa ɲi, i ga daga na Firawunu ku batu no ŋa, boni Firawunu ku ni hadamare mu ɲa yi, i xo soron kuttu moxo. Ken karanŋa, an ga na daga i dan kun palenu. Misali di n daga tonten ŋa, kube, xo, i ga na xubun cugindini, i ga tonto be nurono xubu ŋure. Tonte ke imme nda imme, na wutu wure du ŋa ma kammu, gide ɲa ni, ken ni bane. Tonte ke yorinda, metrunu 2 ya ni. Tonte ke yorinda, metrunu 2 ya ni. Tonte ke giloye, na wutu wure du ŋa, katta kammu ŋa, metranu 10. Metrunu 10 ya ni. Xube ken payi, tonto benu ga sigi na hoyin cigindi tiya, i ga tini no xube dangani idaratul farayina. Idaratul farayina, a hay minna, a wa Miniya, ho wa Miniya, ho wa Luxor, ho wa Suhaj. Ken ŋure ni Firawunun taxe, i ɲi ke su noxo ɲa di. Ken ŋa koyini nan tangana Qahira wutu ma Keri wutu lenki. An ga na Qahira wutu, Qahira ma ɲi Firawunun taxe, a hiti nanti kanu ɲa ɲi maxano, palenu ɲa ɲi maxano, i ga ɲi taxunu ken di, ayi. Jiza be hay no ŋa, pyramide ke ga no ŋa, xaburo ɲa ni. Bon, a ga na hay, Soninkara lenki, o ga na sagi katto Soninkara, o Soninkan debu ŋa. Ganni ga ɲi xaburonu tagana, xaburonu ŋa ɲi rono noxun be, i tini a xada xaburonu lo jinga daga na xiru noxun be ya. A ga hajun taxa jinga, a nta xabura lono jinga giliti noxun be. Bon, an ga na xabura lo, an ga jinga giliti noxun be, jinga na xoto ŋame ŋa na ro, a ra wara ga na xaburan bagandi katta ŋa, ken palle, ken ji, ken laga kiɲene soro ŋa. Ken ɲa ni ganni, Firawunu ŋa kebe ɲaana, parce que Nili, a gilli bambugu ɲa di katta Saheli ŋa. Xabura su i ga ɲa dabarini, i ɲa dabarini do Nili ŋa ɲa mene baki kun maxa noxun be ya, i haju ga ntaxa kiɲene jinga, i ga gollindini. Ken ŋa koyini nanti Keri be hay no ŋa, Keri ke, i ga tini ko noxu kebe dangan Giza, Giza ɲi xaburu ɲa yi, Firawunu ŋa ɲi i xaburu hurumburunu no ŋa, waxati be, ken bire ŋa. I taxe ɲi minna, Misira noxon di. I taxe ɲi ya na wutu, i ga tini noxu be dangani Miniya, nan daga wara ma Sudan, nan daga wara ma Uganda, Firawunun taxe ɲi ke ɲa di. An ga na daga i palu xason payi, no ɲa na ŋa tunu nanti, janka fanka, i da fanka bira, fanka be, i da fanka kita fanka be, fanka bucine ga he, fanka be, a ga ra bira xore ŋutu, ŋiɲan xotte ke kamma, Afriki bane ga he, a ga daga ma Afriki sella ŋa, nan katina marandi no ŋa. Ken ni i tagandin kara. Nda simma sere be ga na kiɲe Aswaniya, an na daga pale ɲi, pale ke be ga tage jin kamma, ga tage Nilin kamma. An ga na sigi pale ke batte xasen ŋa, a xo gidin pena bane, gidin pena. Gidin pena bane, ken nan dabari, na wutu, na saxundi hanŋen kamma. Gidin pena bane ni ha, a da hanŋen kamma su wutuwa. I yogonu wa kono xisan ŋa, nanti Seydina Musa, Alla ga da saxe ɲamar nan taga daga ro jindi, a daga ro ken ji ya di, bon ho ga wari ken ji di, Nili ke ji ɲa ni, Nili ke waxe yogo wa ni, ken ji di kamma, a warini buguti pale ŋure yi, a ga dangi ti pale ŋure nan jokki dagana. Ken pale, a har sasa kundu, pare ke batte, a wa Aswani. Ken payi taganden ŋa. O ga na giri taganden karan ŋa, o na ro hi dantanto noxon di, kun ga hiti taganden. Ken ni maniya? Firawunun panka, ko n ga ra ko moxon be, a ma xenpe Misira taxen ŋa. Ken ni bane. Hillandi, dallun cabati, dallunun kite, kebe ga da sabatindi. Scientifiquement, i ga da analyse nu ɲa, nda simma, i ga tini, Arabu ga tini kebe dangani Babel, i ga tini noxu kebe da Babel, a ga Iraqi do Ordon do, a toxo, monati Shami kapame. Nanti kun coro benu ga ɲi birene no ŋa. I gi xili nanti Babylon. Ti kun Babylon, Babylon coroku, hatan binnu ɲa ni. I ga ra analyse ɲa kun Babylon coro xa kamma, nanti hatan binnu ɲa ni, i da ɲi nanti kun benu hayno ŋa, i kun xawano ŋa, ujunu mani me sine, Seydina Isa kane. Ken ŋa koyini nanti, o ga hatan binnu benu kono, Afrique noxon di, o fankanu maxenpe Afrique bane. Ken ni bane, n paxa da kebe ko ken ni dalle xase ɲa. Tarixu gille ɲa ni ken ŋa. Xa n ga kebe saxa ken kamma, ken ni lenki dalle ɲa yi, manda toxo, n ga ra tirinde n tirindi, a toxo, digan pana noxon di, manda hatan binnen kiɲa India, manda hatan binnen kiɲa Indonesia, manda hatan binnen kiɲa Australia. Ken tirinde, ken ɲa jabi n pay ke, kebe ga koyini nanti, fanka be ga ɲi Afrique noxon di, fanka ke xenpe ma ɲi Afrique ya, fanka ke ɲa ga daga, ma ga dangini, na lo Asie noxon di, a ga da Asie noxu gabe raga. Ken ɲa ni Hasasa kundu, xabilanu, i ga tini kebe da jazira, mi ga tini île français xannen di. Awa Inde, i ga xili nanti île Sentinelle. Jazirat Sentinelle. Jazirat Sentinelle be ga Inde. Jazira ke kamma. Soro benu ga birene no ŋa, i ti soro ku wa birene no ŋa, a wujunu sikki sine baka. An ga na wujunu sikki sine bogu o bire ke noxon di, a xo Seydina Isa kane ti wujine sine. Soro ku wa no ŋa geli ke ŋa. Tarixu gumu ɲa nda ken ko archéologue nu. Xa i da dallen bogu no, est-ce que a ra wa ɲaana kun ŋa birene no ŋa, geli wujunu sikki sine, Seydina Isa kane ma himbe ga n pun ke ŋa. Kun benu hay birene no ŋa, hatan kulli banen ti noxon di. A susu hatan binne ɲa ni, ken ni bane. Hillandi, i toxo ni maniya, Jarawa, Jarawa. Jarawanu ɲa ni. Ken ni hillandi ŋa. Sikkandi ŋa ni kebe. I ti i ga xanne kebe kono. An ga tu xannu, a toxo hoy ɲaana no ŋa, gemmu ɲaana xannu ndo me naxa. Parce que xannu benu ga no, a toxo original linguistique nu ɲaana no ŋa. Original linguistique ni maniya, usulul lughat. Xannu nga me ɲini noxu bane ŋa. Bo sasa ku benu ga ni xangumu ŋa, ku benu ga da xannun xara, xannun toxu ngi maxa, i ku ŋa tu nanti, ke xanne do ke xanne, ku wa na me ɲini noxuy. Ke xanne do ke xanne, ku wa na me ɲini ken noxuy. Ken misali deppe, xo an ga na arabun xanne ŋutu, na farisin xanne ŋutu, na yahudiyan xanne ŋutu, xannu wa ni, i ga tini dangani originaire, i kunni xannu wa yi, i ga bogu lasili bane di. Ma i ga ma bogu lasili bane di, i ga taxendi me kamma nan xaso. Ken payi, i ga tini kebe dangani, a toxo originaire linguistique ŋa. I ga ri dan ken xanne wutu, Jarawanu benu ga Inde. I ga ra kun xanne wutu ni xannen do xan kuttu ŋa analyser duna di. I da ɲi, i xanne ke, a do Inde nu ku benu ga no ŋa, i ga Inde xannen kono sasa, i di xannun ta tinta xo, i do Afrique xannen ga tinta moxo be. Jarawan xanne be gi maxa no ŋa, i ga kono, Jarawan xanne ke a do Afrique xannu ɲan tinta, i ya na me ɲini lasulu bane, nan xoto, hatta i do ku benu ga bire ŋa. Ken xawa koyini, dalle yani a ga koyini nanti, hatan binnu benu ga kiɲe no ŋa, a hiti nanti i kiɲe kundu ɲeyi, sanke ndi kiɲe no, ken ni bane, xa fankan xa, hatan binnu fanka be ga ɲi maxa, xo tarixu gumu ɲogonu ga da sabatini nanti, i hatan binnu maren kiɲe ma, ken noxu ya, Inde noxu ke ya. Inde bane he, i ga tini noxu be da Papouasie Guinée, aw Papouasie Guinée, Papouasie Guinée, hatan binnu ɲaana no ŋa, ganni ganni, indépendance ma ɲi maxa, i ɲi jaten Indonésie noxo ɲa di, mais sasa i me indépendance ɲi maxa, i ga, hoye ke i ili mumancu, a su ni hatan binne ɲa. Ken ŋa koyini nanti fanka be ga ɲi hatan binnun di, ganni, wujunu sikki sine kane, a ma xenpe Afrique ɲan xotten bane, a dangiya nan daga maga dagana noxu late. Ken payi, i sankiye fankan a ga ɲi noxun be. Soron na maxa meyiri nanti, Firawuna nu ku o ga ti fankan kiɲe noxu be, ken ŋuri nanti medi yo kun xoro nan daga ɲa tunka ɲugu ŋa no ken pe. Ganni fankan, marayo ŋa ɲaana moxon be, fankan ŋa na indi, nari ŋa na katina noxu be raga, nanno ɲin xalle ŋa, ngella ga na i fanka, tana ga na i ken noxuy, nda na gemu, sasa fanka ŋindi, an duŋin xalle ŋa, mamma duŋe, an ga na duŋin xalle ŋa, sasa ga na sage sagalen tuguni ŋa, kenke, ŋa ŋi mare ŋure, ŋa na gollu benu wutu, min ga na décision benu do qararatunu benu wutu, ni Iran kamma, an ni tanfizu, ken ŋureni an ken dan ken noxu, ani mare ɲa di, sere ra ntaxa gilli na lixena ŋa, nin toxono, se su ga na gilli na lixena ŋa, ŋa kappa ŋa, ŋa kaman ga jangana, fankanu ɲi gemme, gemme, kunduwa, kudo nan katina marewun cabatindi. Mpaxa da, endi xalle ɲa kandangani. O ga na sage na li, kara be gani, a toxo, Babylon kara ŋa, ken ga ni Iraq do, Ordon do, Sirinu a dagana. Bo, ken ŋureni hatanbinu ɲi ken noxoye, ken ŋa koyi nanti, fanka be ga ɲi hatanbinun di ken ŋaxati ŋa fanka ke sankiya, maga tiɲene, kunaxanu si. Bon, ŋa mulana kebe ko ke noxuyi, pour kudan nan kiɲe India, i ga ti noxu be da Khalij al Arab, Golfe d'Arabe ke, manna ndangi ke ŋa hina. Ke ŋureniya, digame maɲi kun kamma, kun ɲi Firawuna panka ŋureya, bo, kun na lo kendi, nan daga ma a wara ma Indi noxo ŋa, ke susu, i su ni Firawuna panka ŋureya. Ke hayi, i ga kiɲe sigiranu benuwa, fanka, i fankan canqiyenda. Yo, sadin bicca dangi ke noxuyi, na koyi nanti Firawunun panka, i ɲi kendi, i do Afriki kutten xa, hatta a ga na ɲi, i ga ma kiɲe noxu be, ou bien noxu be ga ma jaatene Firawunun panka ŋure, xa i ɲi golin dome. Ken dallu ŋa no ŋa, dallunu benu ga sabatindini, o warna kamma ŋa na ro Afriki, fanka xoro benu ga taxu Firawunun palle. Tarixun kitabun da sabatindi, ŋarni tarixun kitabu ko Alla du ŋarni su wara katta xay. Ba, na yi toxonu ŋara katta xay, a ga nda katini kita moxon be. Tarixun kitabun da sabatindi, ke noxu na jonkoy katta, Cheikh Anta Diop kitabe ŋa. Les nations nègres et la culture. A ken da sabatindi nanti Firawunun ŋa ɲi i waxati ŋa bira be. I ga ti noxu be da Corne Afrique. Ke ŋa ni Somali hay taxi ke be di, a do Éthiopie, Djibouti, kun naxane ke di, nanti fanka xoru ɲi no ŋa. Kun panka xoru, i ga ɲi tini ke be da ŋa ni Puntu jamane, ma Damati jamane. Ke ɲi, ken naxane di, i ti kun do Firawunun, i ɲi jagunde ɲa urana. Jagunde ɲa ɲi do me naxa. Yo ken ga gilli ke noxuyi, a ga sete ke noxuyi. Yo ken ga gilli ke noxuyi, a ga yanqana katta ke noxu bane. Jagunde ɲi do me naxa. Ken ŋurena Firawunun panka ke be gi maxa no ŋa. I ma taxundi ti soxe bane, jagunden xa ɲa di. Ke noxu na mile katta Soninko a xa kara ŋa. An ga na Soninkon jagunden payi, Empire du Ghana gari a ga taxu, a ma taxu soxe bane kamma, xa jagunde ɲa noxondiya. A ma taxu soxe bane kamma, jagunde ɲa noxondiya. Ken ŋa koyini, ke be ga sabatindini nanti, Soninko ŋa kappa xabilanu, xabilanu benu ga giriti, ga bogu Firawunun pankan noxondi, na ɲi le ga na fanka kurumba tana taxundi, ken ni Soninkon kara ŋa, o ga da kon digamun di moxon be, o ga na ri noxu sora ga milene katta Soninkon kara ŋa, o na jonkoy katta i na koriye ɲa katta ke ŋa. Ken ni kara yogoy. Kara tana. Soninko ɲi soxono, xo Firawunun ŋa ɲi soxono moxon be. Sere be ga na sage katta Firawunun xisa ŋa. Nga mulana ke be ko sadin bi cakke noxu ko, ken ni a na koyi nanti tarixu ni karon pille ay, tarixu mposire a do ho bure. Parce que a ho bure ni min nay, an ga na kille tana wutu, ken do kille xase ŋa nta bana, an na jate ho bure ŋa. Tarixunun da sabatini nanti Firawunanu i ɲi hadamarenme ɲa kinni Nili ŋa. Nili ke ji ŋa, i ɲi hadamarenme ɲa kinni sine su. Nda si moxo na sage katta Soninkon tarixun xayi, a sabati Soninkon tarixun xayi nanti hadamarenme ɲi kinni Samaxe ŋa. Bida ŋa, Wagadu bida ŋa. Bon, an ga na kun xence me, an ga ɲini nanti i jongi, Alla wo jonginde ɲaani i do me naxa. Ken payi, Soninkon do, an ga na tana Soninkon do Firawunanun citi me. Nga a mulana kebe ko ken karay. Ken ni ya na koyi nanti sersu an ga bogu lasili kebe di, ma ho ga kitan maxa, a ga ndo ken citini me, a ɲa tintoy di ma a ɲa latoy di. Ken ni, nga mulana n kore katta kebe, dallunu benu ga no kebe ga sabatindi nanti, Soninko lasili i bogu ti Misra yi. Ma yogonu ga kono yimme, Tarixu gumu nga kono i me nan daga Soninkon jongi ma India. Yo nda simma hatta ngana tanda Soninkon jongi India. Gella gana dalle sabatinte ga hesu, dalle suntano nga himbe ga kabana, parce que haydi nanti Indi no koy hatan binnen tano. Indi me taxe ni medde o hay sigira be lenki hatan binnu nga no gondi. Mpaga giri, jazira be kono ma ili be kono hatan binnu nga nya hay birene ken ka kamma, ken ka wa koyni nanti fatan binnun bire ken naxane di, a ra wa ɲaana ku benu ga ɲi Firawuna nun pankanŋure, kun giri nan daga taxuno, ma kun kiɲeno ŋa, na ɲi le sagene, Soninko ŋa ɲaana i ra ga baka kun noxondi. O ku ga ra dalle, murunde ga ra dalle be sabatindo da ken nanti Soninkon do Aswani jonginten ŋa me, toxo ke be ga Soninkon kamma, toxo ke lasilini Aswani boni, Aswaninkon da sabatindo o maxa, nanti Aswani toxon pete Aswani, a toxoni Soni yayi, ke ŋureni an ga na nke ka hayi, sere be ga baka Aswani. Ken payi, n ga ra kara hana be wutu, Firawuna nun kara ŋa, n ga ti, ken ŋa ni duna du bire ŋa, i fanka, tagande, i xoroye, ken ni ken kare. Nari kara hillandin ka ga da, n ga ti kara hillandi be, ken ni dinan kara. Na koy nanti, gelli ganni xase, Afriki fanka ɲa ɲa di. Hatan binnu fanka ɲa ɲa ga di. Soninko fanka ɲa ɲa ga di. N payrono dinan kara yi. Dinan kara nga mulana wutu noxu be. Annabi ɲimmo xaso xa sa, on cagi katiya. Haro gona sagi kata sui. O na ho dantanto wutu. O na kun xisanun pay. O na ho dantanto wutu ta, o na kun xisanun pay. Nga mulana sere be xallen ko ken ni Seydina Ibrahim. Gella xa gana katta sagi, katta tarixu ŋa. Hatta Qur'ana xotte xa gana wutu, na a xarana wuren pamu, a xa wa no xoyo kitana Seydina Ibrahima xisandi. Seydina Ibrahima xisa, a soron barayya. A soron barayya, a ri xiri katta Alla yi, i baray. I ma xenpe balle ŋa, i ti na karniya. Ken kalle, fabe ɲimme taxe ŋa di, fabe ɲimme anti i na karniya. Seydina Ibrahima fanka a da kita minna. Soron nan tokki da batte ŋa an tuyi a kite minna. A ma kite i ga ti a ɲi noxu kebe. Ken ŋa ɲa xo o hay noxu be ga konni Iraq ya sasa. Naftari xoronti ta a kite no. Iftiradiyan. Supposons. A ga na ga kite no, tarixun da sabatini nanti ku benu ga ɲi Babel ken ŋa xati ŋa hatan binnu ɲen déjà. Archéologue nun do anthropologue nu i da sa ken sabatindi. I da ken sabatindi kun Babylon waxati, ken do Ibrahim, Seydina Ibrahim waxati, aw annabi ɲinga be waxati lo mediya. Parce que Babylon da wujunu man me sine a bira ken naxane di. Ken ŋureni dalle nta sere su maxa himbe ga sabati nanti Seydina Ibrahim ni hatan xulle. Antano bane. Dalle nta sere maxa himbe ga sabati nanti Seydina Ibrahim ni Arabiya yi. Dalle nta sere maxa himbe ga sabatindini nanti Seydina Ibrahim ni Yahudiya yi. Antano. Ken ŋa koyini nanta an ga na ta an na Seydina Ibrahima do Babylon citi me ya ga na ga bugu kuɲa di su, Alla wa Seydina Ibrahima sabatindini, tarixiyan, archéologiyan, wa, a toxo anthropologiyan. Anthropologiquement, kun ga sabati nanti kun hatan binnu ɲa yi, a ga na sabati nanti Seydina Ibrahima bugu kuɲa di su, ken ŋureni Alla wa Seydina Ibrahima rono hatan binne n kara ŋa na ɲi a ma jume. Ken ni kara yi. Nga mulana kebe ko ke noxu yi, Seydina Ibrahim a soron da ga ta ma hanka kita. A ga ma hanka kita teŋe minna yi. A ma teŋe, an ga na tan nangiri Iraq hay noxun be lenki. An ga na tan nangiri no ŋa nan daga Europe katta Turki killen ŋa a jeni. An ga na tan nangiri no, an na lo Asie noxon ŋa na ɲaxa katta Inde do Chine ya, a ga je ɲaani, killi je ɲaana su yi. Xa ma daga do no ŋa. A teŋe minna yi, a teŋe Afrique yi. A teŋe Afrique yi. A ga ri Afrique kebe. A ri Misra, ganni Misra, sasa Misra fe, xo sura xo ɲime ga kono moxon be, Masr al Qadima. A ri Misra. A ga ri Misra, a ma xenpe liyen bane Misra noxon di. A ma xenpe ke ŋa. Seydina Ibrahim sagante, a do hatan binni yaxare ɲa n cage. A sagante, a sage ti hatan binni yaxare ɲa. Nobinu nda sabatindi nanti Hajara nobi yaxare ɲa ni. Boni nobinu qabila xasiyani, an ga mi ɲa Firawuna nun ŋa, An ni do Firawuna nu su ɲa, i ga bireme kamma, i su ga ra fankanu, fanka baane ke mara do be. Nobi nu da sabatindi nanti nobi yaxare ɲa ni Hajara yi. Nobi a ho xullen tano. Ŋiɲan xoten kamma. Nobi so binne. Ho xulle ga kite nobi di su, a da hatan binne, nobi yaxare, nobi di yodo hatan xulle yaxare yaxi me, ma hatan xulle da nobi yaxi, kenda, kunda lemme sara, lemme ga xura xa, nobi ncu dammancu su, hoy ɲa ni, i binnu ɲa ni. Seydina Ibrahimu ri, fankan kite no ɲa yi, na yaxare wutu na kini a yi, a ga na sage katta dinan kitabun ŋa, ko kubenu ga hatanbinun critiquer ne geli geli ɲan xoten ga tage, parce que na sababu ɲa hatanbinun ga ra fanka kebe kita, i ga ra soro kubenu mara, ko Yahudiyanun ga kappa kun ŋa, parce que Yahudiyanun lage bakka noxun tananu ɲa na li golli Firawuna nu maxa, Misira noxon di, ma Alla ga kono, Seydina Musa dangani, an di mbogu, a ga n cage katta ke noxu hulane. Kun ga sabatindini i kitabun noxon di nanti komo ɲa, komo ɲa ni. Hajara, a dallen tano, himbe ga koyini nanti kome ya ni. Ganni, Firawuna nun taxen ŋa, i nta komo yaxare kinni, i ga na sere be doro, i nta komo yaxare kinna ŋa. I ni i horo yaxare ɲa wutu, i ga kinna ŋa, a ho gabe me, tunkan na i renme ɲa wutu, i ren yaxare ɲa wutu, a ga kinna ŋa. Nga mulana kebe ko ke noxu yi, ken Hajara be haxa daga Seydina Ibrahim maxa, a yan joppe annabi ɲimmen carana Seydina Ibrahim dangani. Ken ga ni Seydina Ismail karan ŋa. Naftarit, o na ti Seydina Ibrahim, a nta bakka Afrique ɲan xoten kamma. Xa Seydina Ismail, a ma bakka Afrique ɲan xote ɲa kamma, ke ŋure nan ga na Seydina Ismail wutu, karon pilli ya ni. Kara baane ni Afrique ya, kara baane ni Babel ya, Seydina Ibrahim daga daga na dagi taxundi noxu be. Nga mulana kebe ko ke noxu yi, ken ni ya na koyi nanti ganni Afrique ɲi noxu yi, sere be an ga na konto, an ga tampi, an konto hanka kitana, soron bara ŋa, i dan xata, an ga na ri, an ga hanka kitana. Nda Seydina Ibrahim xallen ko misale ɲa yi. Xa Seydina Ibrahim baane he. Na ro ho tana di, ken ga ni, ken ga ɲa Seydina Ibrahim halle. Seydina Yusuf. Seydina Yusuf, xo xa ya tu Qur'ana ndi moxon be. Sarano, maremu, a gidanu, xono, i baray. Yo mulana kari, na sabu ɲa xonna xunŋa. I ti maxa kari, i da sedi gedendi. I ga da sedi gedendi, kube, ku hoda bagandi, kubenu ga da bagandi, i da gaga, i da gaga, i da gaga, maxa kiɲene Misira ɲan xoten ŋa. Maxa kiɲene Misira ɲan xoten ŋa. A kiɲe halle Misira ɲan xoten ŋa, ganni Misira ni lenki Misira ke he. Misira ɲan xoten ŋa. A da mani ɲi no ŋa, golle, soxe, nabure, jagunde. A da ke ya ɲi i kaani. Annabi ɲimmaxu, a ra yi na toxo Afrique ɲan xote ɲa kamma. Baane. Hillandi, a wu, a ra su bira Afrique ɲan xote ɲa kamma. Ken xa ma, ken, a ma xenpe ken xa yi. An ga tu habe, annabi ɲimme ɲa ni. A ti habe nda xari kahinŋa, i ri taxu Afrique ɲan xote ɲa kamma. Kubenu ga kono nanti, ti hatan binne, annabi ɲimme ma bogu hatan binne di. Kan dalle na ko maxa himbe ga sabati nanti Seydina Yusuf e ta hatan binne. Kan dalle na ko maxa Seydina Musa, Seydina Haruna be ga sare Afrique ɲan xoten kamma nan xoro, Afrique ɲan xoten kamma nanti hatan binne. A dalle na minna, a dalle nta sefu maxa. Alla ga sabatindini, sawawun tarixiyan aw diniyan. Antano. Antano. Seydina Yusuf, nga mulana kebe ko yere, na Seydina Yusuf, a do noxu yogo siti me. Sere be a ga na Seydina Yusuf xisan xara. A ti kuyinda ka da nanti mani. A ti sino ɲeri ɲa, sina bononto ɲeri. A ga na ke ɲille mara, sina siru, sina bononto ku ɲeri ga na ri. A ga na golli sino ɲeri noxon di na yille mara, sina bononto ga na ri, a ga na ken gaga. Honpo hana nga do soninkon citini no me moxon be. Ma soninken de, xinga do soninkon citini me noxon be. Boni, Seydina, a toxo Yusuf, kebe, a ga da kebe ɲi Misira, a ken da mar de, a da ɲi Misiranko ɲa maxa. Gelli tarixu gumun ga da, yogonu ga da sabati nanti soninko lasilin bogu Aswani. Ɲimme dungente nga ti ken ŋa, ken ŋa koyini nanti Seydina Yusuf a ga ri ni, a da soninko ɲi nke maxa, a da soninko ɲi Misira taxendi. Sino ku ɲeri, sina bononto ɲeri. A mari, nanti Seydina Yusuf ri Misira. Ayi. Kenna a ri ya Alla kite ɲa na warini Misirankon kamma. Nga mulana kebe ko, ken ya na koyi nanti Seydina Yusuf sino ɲeri. A sina bononto ɲeri, a dangi soninko maxa, Wagaduwa. Wagadu bidanga kalla kota be, a ti Wagadu bidan ti da ŋaniya, sino ɲeri yani sina bononto ɲeri. Xissa nga kono moxon be, yaxarin xasen ga ti sino ɲeri, sina bononto ɲeri, ay lenda jina sigitay Wagadu dangani. Xala sino ɲeri wutu dore, a gana jongi me yere. O gana ton daga, a toxo, dans logique de l'histoire, histoire mantiqu noxondi. Parce que histoire gumu nga daga na ti kille be, ken niya, kebe ga dangi nan xaso. A me hagari sage ke noxuy. Yelli sitin don tano nga wado ko xasage sitini be ya. Tarixu gumu daga na ti ke kille ay, i na katina hinu ŋutu, i ni siti me. Ke noxuy an ga ko an Alla wa kitana, nanti sino ɲeri be ga ri Yusuf maxa, soninko nga giri ken palle, Misira taxendi, na li taxu, o ga taxe be di Afrique kin xanna bange nga na ɲile Wagadu taxundini. Bone be ga ra kite dore, sino ɲeri, sina bononto ɲeri, a me bone ɲile sagene kata soninko nga, Wagadu taxen noxondi. Kembe taxen, kembe ga kiɲe soninkon, kembe ga ra soninkon kita Wagadu taxendi. An ga ni ke terndi, a mari kundunga, sababu nga ya. Ke ŋureni hiyana no, nda hi hanan ko ke ŋa ni, na soninko, Firawuna nu ŋa ɲi hadamar men kinni Nili ŋa, nanti ken ni Nilin cadaxa ŋa, soninko ɲi hadamar men kinni Bida ŋa, nanti ken ni Bidan cadaxa ŋa, kudo jamane nga daga na moxon be, ken ni ho fana be nga di siti me. Hillandi, nga da sitinde be ɲa, soninko, gelli gelli ganni, ganni xase, soninko ni jagundano ɲayi, soxano ɲani. Firawuna nu, i ɲi jagundiniya, i ɲi soxonowa. Ni do siti me, parce que Yusuf ga ri kota be, i ga ra tirindi. Tunka nga ra tirindi nanti, na mani kinna nga ti mani. A ta ana kurkurun xarale muɲa xali hiya. Na burenga marre no gumbe, a ta na kun xarale muɲa xali hiya. Nda simma hatta soninko ga taxi ke be lenki, a ga o ga na tona mpayindi kato biradonga, o wi ngalla i sitin tonga me, soninko, o do soxe, o do jagunde, o di na meya. Terende be o ga kamma, a ma joppe lenki xa. Bona an ga na hay, an ga na Misira do Afrique kin xanna bangen taxen naxa hay, nda simma ga loxo moxo moxo, 3000 kilometri, an ga ken kitana di. An ga 3000 kilometri kitana di, soninko nga kati gilli ke Aswani taxe ŋa, ma Misira taxe ŋa, nan daga taxu mano ŋa, ke ŋureni i terende ma joppe lenkiya, i terende i na ken xadiya gelli ganni. Ken peti nanti tinga soro ɲontono kata soninke terende, nanti terende lingi ndangani, la, an ga tere an koriya, korin palle an ga na an battende, an ga ho kitana an battende, an ga ken kitana an battende, an ga talla daga na noku, masaxa an ga girindi nan daga. Bon, soninkon tali ɲani, i ti kanta kare ɲanda, soninkon girindi. Soninkon ga giri, i ga sabu be ga girindi baga kanta kariya. Ke ŋureniya, soninkon terende, a jonginten na sababu yogo ay. Sababu huy ga na ɲa, i ga na tu nanti kempi, i ra ntaxa sirono batten noxondi, a ɲa sababu wa ni girindi, ni denge noxu tana. Ke hay misali hillandi be dinan kara ngari tay, a toxo Afrique kara. Na koy nanti dinanu kubenu o ga digamini kamma, soronga simmana nanti ti Afrique dino he, bo yogonu ga daga Français nu ga tini kebe da extrême. Nanti xo o batindo wandi dinanu ɲa. Dina xoro ku sikki be ga ɲa xoten kamma lenki. Bon. Nta tini dina xoro ku sikki be ga ɲa xoten kamma, mais nati dina xoro ku sikki be ga no ŋa, soronga i tu sirsiri ŋa, boni dinanu tananu ŋa, soronga nti tu, ma i ga tini dangani kitabi dinanu. Yahudiyaxu. Yahudiyaxu ma yanqa Europe, ma yanqa Asie, a yanqa Afrique ya. Nabi ɲimmaxu nga ri kata Seydina Musa ya na Afrique ŋa ɲa xote ɲa kamma, bane. Hillandi Seydina Isa a di wuntaxande cu bira Afrique ɲa xote ɲa kamma. A wun taxande, inshallah, subira, ba, no taxande ɲime hanpun taxande ŋa. An ga na Seydina Isa wun taxandi 120 ya ra su bira Afrique ɲiɲan xote ɲa kamma. Boni sina be ga konni, sina na Afrique ɲiɲan xote ɲa di. Silamaxu ga simma Seydina Fare kisiye do nema ga kamma i me da ko. A ga ti Misiranko no kallu no yi. An ga tu Misira, Fare kisiye do nema ga kamma, karon pilana do Misira naxa. Karon pilana do Misira naxa. Kara hana ni minna yi, ken ni Seydina Ismail karanŋa, ken mani Misiranke ɲa yi. Nobinun da sabatini nanti hatan binne ɲa ni. Ken ŋure ni, Fare kisiye do nema ga kamma bogu ti Seydina Ismail silsila ɲa yi. Ken ŋure ni, an ga na Fare ŋutu kisiye do nema ga kamma, Seydina Ismail killen ŋa yanqana, ne gan kara bire su ken ni Afrique ya yi. Bane. Hillandi Fare kisiye do nema ga kamma. A da Mariamul Qibti, a bogu Misira nan daga. Mariamul Qibti, a bogu Misira nan daga kata Faren ŋa. Gelli ŋa ma sanku, a bana na leɲugo sara Faren da kisiye do nema ga kamma. Ken ŋa koyini nanti Yahudiyan dina, chrétien dina, silamaxu, i su do Afrique jonginte ɲaana me. I su su, i do Afrique jonginte ɲaana me. Ken ni dinan kara. Nanti xo i ga koyini, duna ga koyini nanti Afrique ma ho ɲa. Afrique da ho ɲa. Ke hayi ŋa ro dinan kara di. Ku annabi ɲumu benu ga giri wutu, ndi wutu misale mbane yi, xa me gabe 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 ŋa no, o ra ga digamuna kamma, a ga toxun po gaben kinno. Nga mulana lenki xallen texeti kebe yi, Afrique ganni. Mpa mulana texeti noqu bucinne yi, ken noqu na minna kamma. Ken na Afrique ganni. Sado wandun bicari, a da ɲi sigira ŋa Afrique ya. Ku ɲogonu nari ti ku ŋa, o ku digamu he, Européenu ɲime digamu ɲani. I ti lada dambe xanne, ku ɲana dunadunkaxun kinna ŋa. N ga ti dunadunkaxu na do, i ga tini kebe da civilisation, i ga tini kebe da ŋa ni al hadara. Grec ma Yunan, i ga tuwano ku Europe ga wasono tuwano benu, a xo gaben buguno ɲa. Kun tuwano yogunu ho xoro. Ho wano ga tina dangani Hérodote. Hérodote, a da ki digamundi a ti i xara Misira. I ri Misira, i do tuwaxun bogu Misira. Hérodote ri Misira kanbere. 2400 59. Seydina Isa kaane. Seydina Isa kaane, 2459. A ke li Misira ke ŋaxati ɲa. Hérodote a na kono nanti gari Misira i ma hatan binnen, i ma hatan xullen ŋari. A ken da sabatindi, ay me kitabundi, nanti garini Misira, i ma hatan xullen ŋari. I garini Misira, i da ɲi Misira tagante ɲani. I garini Misira, i da ɲi sahande ɲana Misiranko maxa i ga sahandini tay tuwaxu ngi maxa i ga a xaranŋundin soronŋa. Ken biren ŋa Europe nta sahande tu janko tuwaxu. Ke hay Hérodote digame ɲa yi, a ga da kebe ko. Ken ni kara hanaŋa. Kara hillandi ŋa mulana texet, a texet kebe yi. O ga tini kebe dangani civilisation duna noxondi. Civilisation po gabe wano ŋa. Europe xalle he, Asie xalle he, Afrique xalle ɲani. Xi da wutu, i da modifier. I ga da modifier, i da ɲi xalle ŋa, i da ɲa xo a ma bogu Afrique noxondi. Nari ke ɲogo fotonun xiyaxay, kura xana katinatu. Misali bane, i ga tini kebe dangani Oscar. Dessin ŋa no ŋa i ga tini Oscar, ŋa na duguta Alla nda dunŋe, ŋa ra na wara katta xay a foto, a xana katina ŋari. I ga tini kebe da Oscar, Oscar a ma bogu Europe, a ma bogu Amérique, a bogu Afrique ya. Oscar ɲi Firawuna nun ŋa ŋanni, Ke be ga ɲi no ŋa, Firawuna marana ɲa ni, tunka ɲa ni, i ga ɲa xilli nanti ta. Ta, a ya nda Oscari foton dabari, har sasa kundu Misra, awa, pyramide hoye noxondi, musée noxondi Misra, an ga na daga, an na ŋalla Oscar tagan, Oscar ke, ko sere be ga na filmu siren dabari, ga ke be kinna ŋa kado ŋa, Oscar ke, a ke ɲa nda dabari, ta nda dabari. Na simma xa ga na ti ta Soninkan xanne wure ɲi me yi, parce que Soninkon di nta ta, nta ta, i ti ni nta. Bon, a ga na ŋari, hoy ŋari, ŋari na wara katta, a foto ŋara katta xay, Alla nda dunŋe, kudo soro na katina a tu. Ken ni kara hana ŋa. Nga texe sikkandi ŋa ni ke be nga mulana texe tay. Ken ni na koyi nanti Seyda Maryam, Seydina Isa ma Maryam. An ga na ŋari sasa i da foton dese, i ga na ɲaxo lemine, Seydina Isa ga maxa, a bucinne. Ken ŋa, Firawuna nu ŋa dese ɲi no ŋa ganni, boni Seyda Maryamu do Seydina Isa kara ŋa, foto, caméraman ɲi no nanti i foto no, i warini kun foto nu ŋara no ŋa, dese nu ɲa ɲi no, i ma i dese, i dese be ga no, i da dese ke wutu, Firawuna nu dese ɲa di, i ga ri tay, nan daga dabari na ɲa Seydina Isa yi. Yelinŋu benu an gi ŋalla, i ga desene église noxondi, gella ga na sere be an ga ro église noxondi, i ga desene église noxondi, na ɲaxo, a toxo, kisiye ɲelinŋe, awa Firawuna nun pale nun ga noxo su Misra noxondi, a desente ŋa noxondi no ŋa. Ken ni hotana hoyi. Ho lagare ken ni kannuyi, ken payi, an ga na daga, a toxo, Europe jamanu ŋa, i ga na setane desene, i na setane desene na ɲaxo wulle maɲa, na inkol, hoy, na xo haramare me, na wulle inkol lallay, na, a toxo torongilondi. Na ɲaxo wulli ɲinkolla haramare men kamma. Ken ŋa, Firawuna nu ŋa ganni a ɲi maxa, kiiti, i ga ɲa a dabarini ti kiitira ŋa. I ɲa dabarini xo, tonŋu ga nta sere be maxa, ke ɲa an ke ɲi ken kara ɲa yi, tonŋu ga sere be maxa, an ga do ho siren kara ŋa. Ke ya hayi, hi xaso benu, ganni, a ga ɲo maxa i ga de wutu ni illa, ni ɲi i duran xallu ŋa, an ti no xo, a ma giri, o ku ya a giri yi. Ke hayi, Firawuna nun ganni, Firawuna nun ŋaxati, Afrique saro wandum bicari, Alla nda dunŋe tariye, o garni ro kebe di, ken ni kara tanay, ken ni maniya, fankanu benu ga taxu Firawuna nun pankan palle, i ga katina ngolli Afrique noxondi, o ri ni digamu ke ɲa kamma, Alla dunŋen kamma, insha Allah. O na ta xa dangana xa mare me ɲa i dome, Mali Biramu Kante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.